Son zamanlarda ofisimi daha keyifli hale getirmek için bir şeyler arıyordum. Ve tam da bu arayışta Lavkorart'ın Voltra şöminesiyle tanıştım. Ofisimdeki atmosferi baştan aşağı değiştiren bir deneyim oldu. Hayatın koşturması içindeyken huzurlu bir köşe yaratmak benim için çok önemli. Voltra şöminesi işte tam da bu anları daha özel bir hale getirdi. Duman yok, koku yok, istediğim yere taşıyabiliyorum. Kahvemi alıp şöminenin karşısında kendime keyifli bir dinlenme zamanı yaratıyorum. Pratik, taşınabilir ve atmosferi anında değiştirebilen bir ürün. Eğer siz de evinizde ya da ofisinizde böyle huzurlu bir köşe yaratmak istiyorsanız Lavkorart'ın şöminelerine mutlaka bir göz atın.